এবং টয়লেট থেকে শুরু করে আমাদের প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা। আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে আমাদের যে কর্মসূচি ঘরে ঘরে বিজেপি অভিযান যে প্রতিষ্ঠিত হয়েছে, 5 বছর হয়েছে। মাতা কি জয়। আয়ানবাসী ভালো কিছু পান, বেশি করে পাইতে পারেন সরকার, সরকারের সহযোগিতা করেন, ডাকলে মিছিল মিটিংয়ে যায়েন, বুঝছেন নি? চিনছেন তো আবার? বিধানসভা এলাকা তথা গোলাঘাটি মণ্ডল 1 নম্বর জারুর বাসাই, tai tabuk oboni pore thanai 2 tarik, 2 number Jarur Basai. Oro tini Jarur Basai phaimani uddesho chwng tamo chini BJP bai kaisa chwng dagijak, Narendra Modi bai kaisa dagijak, Tripura ni chini sabhapati, borom gwnang Rajib Bhattacharya bai dagijak, a dagimung bai chwng tini oro phai sokpaikha. O paro phai sokpaiwi chwng jotoni nogono hapkha. Joto poribarni nogo hamani chwng oroni elakani borok, o poribarni borokrok jotono khatung khacha wngkha. Jono jehetu MLA phaikha, oro chini Bharatiya Janata Party ni bibhinno podadhikari karjokortarok phaima bai borok khub sontusto wngjakha. Borok bai adon podan wnglaikha, koklam salaikha, mon obinoy wnglaikha, bongima wnglaikha, ei betano twiwi ke nok mankha, ke bata mankha, ke ba onek kisu no rasta ghat mankha, tabuk twi mankha, aboni bagwi ke gas mankha, tei ke bono hwnai current ni line mankha, abono twi borok sontusto wngjakha, mohai hino borok. O jibono chwng nukya khu, sorkar kunu dino MLA ebong karjokortarok phai nogo nogo phaiya. Tini BJP sorkar simino phaio, BJP ni netritwo rok jara khai tongnai borok simino phaio nogo nogo guri, borok khub khusi. Agami dino borok BJP no haino hai punorai tubunani bagwi 2023 o borok abo hai kheno chwng asas mankha ebong chwngno o gramni borok jotto tini 1 number Jarur Basaini borok rok chwngno khub borok bai koklam salai borok bo khub sontusto wngkha, chwngbo sontusto wngkha. Aboni bagwi tini ang bishes kherwi norok kok pirnai media, print media rokno ang sana muchungo. Aboni bagwino jahate chini oi Golagati mondolo jebebe bibhinno jaga chwng je omo hai print media jotto chwng nogo nogo hamani prokash ebong jara nai tongnai Tripura rajyoni jara takhuk tei bukhuk bibhinno jatini nai tongnairok borokno belai kheno chwng tini chini Golagati mondol pokhe tei borokno kaham bo janogo tei hambai janogo. Agami dino chwng ashirbad manthu, o elakar Golagati punorai haino hai BJP sorkar protistha wngthu, a asa kharino jotono chwng hambai khulumbaikha.